News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Lawrence. Inte man naman ti presyo digiti kang runaan anat nateng itatangal da. Okay, so sumarakin ti Palengke Report, malipot kini Idol Tony G. Ante man kasain ti signal na hindi medyo ado ti malaklakwan. Ado ti bisita kaya ting fiesta. So nga ante man la kablaawan di Chendaan. Presyo Dito yan, Dan, Idol Tony G para iti Palengke Report. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Lawrence. Inte man naman ti presyo digiti kang runaan anat nateng itatangal daw iti Chendaan tayo iti Laoag City. Presyo ti karabasa, 50 pesos ti kada kilo. Ti metsabong ti karabasa, 10 pesos iti kada repet. Utong nga taba, 40 pesos. Kamatis, 60 pesos ti kada kilo. Laya, 200 pesos. Tarong na dakkel, 100 pesos. Kabatiti, 160 pesos. Okra, 160 pesos. Sibuyas, 200 pesos. Bawang, 200 pesos metlaeng. Balatong, 100 pesos iti kada supot. Palang, 200 pesos. Silya pang pakbet, 200 pesos. Bulong ti paria, 50 pesos ti kada repet. Paria pang pakbet, 160 pesos. Bulong ti lasuna, 10 pesos iti kada repet. Pechay, 25 pesos ti kada repet. Saluyot, 10 pesos ti kada repet. Bulong ti marunggay, 20 pesos met iti kada repet. Bulong ti kamutig, 25 pesos ti kada repet. Kamatis, 80 pesos. Tabungaw, 40 pesos iti kada pidaso. Susop, 60 pesos iti kada kilo. Ken ti bunga ti marunggay, ket 100 pesos iti kada kilo. Dahil tangarod Idol Lawrence ti presyo, digiti kang runaan anateng, itatangal daw iti Chendaan tayo iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, dahil ini Idol Tony G, tatak IFM.